Lai thangjak salnwi saltham romwi Khumulwng amchio tungphlamungni nokbar sipchawi tongmani. O nokbar bai kwbangma habanok soktwi khibijakha, kwbangma habanok swbai sukrup khlaijakha. Abo karwi bulai toklai wngthani yokliya bwrwirokbo haino. Lai thangjak sal kisa swkango Khumulwngo tungphlamung wnglai tonglaimani, thom thom halok wngwi tongmani. O koktwmano manwi tini November talni 21 salmari phaslo Khumulwng amchai visit khlaikha Tripura hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Khumulwng amchai visit khlaima bai baksa Horinath Sardar kamio tongnai Sohid Debbarma bini nogo themrangrok phaiwi manwi khwnwi swbai sukrup khlaimani tei Sohid Debbarmani bihi Mita Debbarma bujakmani koktwma khwnawi bini nogo thang sugwikha Tripura hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Sawi mankha bwsai Sohid Debbarma nogo kwrwisani themrangrok phaiwi Sohid Debbarmani bihik Mita Debbarmano buphaikha, manwi khwnwi bo swbai sukrup khlai phaibaikha. Abo karwi 60,000 cash rangbo twlang thangkha tei rangchakni chain bo haino sekprobwi twlang thangjakha. Bujaknai Mita Debbarma bo khuk baithang sakha, khoroksni hai themrangrok yago da ruwa tubui yago hap phailaikha tei nogo tonwimani bebak manwi khwnwi swbai kwlangkha. Abo karwibo 60,000 rang cash bo twlang thangkha tei bini rangchakni chain bo sekprobwi twlang thangkha. Mita Debbarma bo teibo sakha, bwsai tongkhe bwsaino butharwi se paijak khamu hwnwi. Bwsaino nogo manyani jarwi bihik Mita Debbarmano buphaikha sakha bo khuk baithang. Tei bwsai Sohid Debbarmano mankhe butharnai, nokbo soksawi khibinai hwnwi domrok somrokbo rijakha hwnwi sakha Horinath Sardar Parao tongnai Sohid Debbarmani bihik Mita Debbarma. Tei bini nogo habwi bono buphainairokno jotonono bo sinio hwnwi bo sakha. Obo hai khe nok nogo phaiwi or phwnangnai bunairokno kwrak majra rwnani sanmung tisakha Mita Debbarma. O salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo logio tongo bini BJP haste General Secretary Bipin Debbarma. 4ta 12 rok simi wngkhana. 4ta 12. Sanja jora no tana? Sanja ya, 4:30. Sanja ya ko aphuru. Je phai akromon khaimani bwswk borok bang? Borok khe to kwbangma no, ayang lama rogo rogo. Bong yago ton ton tong? Asol hapnai hingka hingke sat jona, bong yago ruwa, da, tai latha bo kotorma kotorma kolok kolok. Hingke nono le kunu buda butru? Ano buda butrung mane ano bo bukha rogo. Bukha. Khaklap rogo daga chopang laikha, borok manwi sano, omo kari rohordi, omo kari rohordi hinwi. Phung bwswk bukha nono? Phung bwswk bukha ang leng thang ang sai maliya. CC camera ni memory sano. Hingke ma de mankha na borok? Borok ma da mankha, ani chini CC camera o to memory da tong kwrwi, ang niji bo sai maya. Haiphano borok CC camera rok tokrok kwlang baikha. Jephuru borok phai phuru nini bwsai hai khe ba nwng nong nukhungo sabo sabo tong? Ani chini nukhungo to chwng family o char jona tongmani. Ani chwrai khoroknwi bwrwi bwsa, hingke tei ani bwsai ang, hingke ani bwsai hingke 7 minute ke 5 minute age bo bike twiwi dugan phaising cha nangwi gina hinwi thango. Acha. Hingke dugan phaising cha nangwi gina hinwi thango, ta ri rok kanwi yakwi gamsa rok lamwi yakwi thang phaikha hingke ang simi nogo hingke Agartala thanani ta ang khe Aguli thanani agini salaijak wngko. O mane rangchakni manwi rok kisa wngkha repairing khaina hinwi ang khe Aguli thanani hingke chwraino naising tongo. Wngkha ta ani bwsai hingke bo khe ang cha nang hai gina hinwi thangmani. Hingke tarpore hingka hingke no ani bwsa tuition thangwi Dungmali o. Sogwi kheno bui saka hingke bobo o gothona wng tong phano kirijagwi tom tom bai phaikha ta hingke phai. Ang hingke aphuru saichung no. O, nini jephuru borok phainai nini nok akromon khlai phuru khe nwng saichung. Tam tam khoi khota khe nini do? Ani kunu sana kwrwi khe norok nai nai sidi. Ani je kitchen ni manwi to mungsa phano kaham kwrwi khe mungsa bebak ruwa bai phili kwlang bai khe fridge hoite gas hoite chamani mairung rok twi rok lukhlai kwlang bai khe kunu phano kaham kwrwi khe. Nwng masa phano sini je ang nono akromon khainai nang nogo? Sini o tam sini ang nani nijini elaka ro ho Khumulwng ni borok no ba tam sini ang nani. Acha, acha, chwng kwbangma channel o nukha, kwbangma channel o nukha, nini rangchakni manwi, nini iPhone, omo hai rok talango hwnmani, abo khe bwswk jora twi tongo? Rangchakni chain kaisa twlangjak kha, hwnkhe rang cash 60,000 twlangjak kha. Nini iPhone talango hwnma khe? iPhone to borok bokhogwi se kwlango, tele twlangliya na. Abo ang aswk. Je o rangchak mane bwswk rokni mari rokni rang mari bwswk rokna? 1-1.5 bori wngna chain ta. Koi hajar wngwi namo? 1-1.5 bori tabuk to bwswk saimaya, 60-70 hajar to wngnai no. Lakh phano wngwi mano tabuk to, ang bo aswk tabuk to rangchak rok paijakya ba saimaya to. Acha, kwbangma no, kwbangma no oro to nok tongo, nong nok sai, nok ari kwbangma tongo. Borok tini khalaijakya, nong nukhungo tangwi khalaina nangkha, amo khe sakna. Borok khalaijakya ani nukhungo tangwi khalaina nangkha, abo je norok ano posno khaimani, abo ang tabuk tamo hwnwi sasinai. Mane, nogo nini kunu sutro rok? Chini kunu sutro kwrwi, chwng bui bai kunu noksa nok ari walaimani, suklaimani kunu sutro kwrwi. Sudu kaisa no reason ani bwsai kaisa party himwi tongo, tamo khogwi sanani. Chwng to o hao tongma ba kaisa kaisa to hamjagwi ma khailaio. Ma khai. Aboni bagwi ani bwsai hingkha hwnkhe BJP party no hamjagwi khai tongmani. Haiphano bo buini nok thangwi bokhogwi o sukagwi abo hai takswk jora tei kunu proof kwrwi. Bo kebono kunu. Nini bwsani bumung khe? Ani bwsani bumung khe Sohit. Umor bwswk wngna? 42 rok wngkhana. Nini bumung khe? Ani bumung khe Mita Debbarma. Nini umor bwswk? Ani 38 rok wngkhana. Bwsa khoroknwi wngkhana? Omo bo kami kwlai? Omo Horinath Sodar. Horinath Sodar na? Nini bisi ponchayat khe? Poschim Jirania Khola. Poschim Jirania Khola na? Hwnkhe o patimungno twi kunu FIR rok khlai kha na? O patimung twi FIR rok to nichoi khaina nangnai. Omo ani bwsaino bwtharnani kari di, bwtharnani, bwtharnani hinwi borok amplai chirikhoklai phailaimani. Ani bwsai tongkho to miya, ani bwsai thwng thwikha mo. Plus ani bwsai no khaimaya khaimaya ano emon je borok khaikya abo ang saliya. Obo sakang khe omo hai khe sao, omo hai khe phwrwngjagwi sao rok hinwi mano ang kwbangma, ang bo to social media o naio. Abo hai mang hinwi hwnlaio tabukni borok rok. Oboni bagwi ang saliya. Ang je oro tabuk hai khe kwlaiwi bisina tongmani abo bo karon wngkhana abo norok sichinai. Party jeswk phano hamjagwi khaimano do. Haiphano abo hai rok khaimani chaya. Nok to kaisa mondir bole. Ani mondir omo. Ang oro surio koto kisu ha. Bahai khe borok nok khaiba. Nwng party phataro jeswk phano wnglai tonglai di. Nok bisingo phaiwi omo hai khe khaibaimani samni cha chaya abo lukurok. O hao tongnai rok joto uansugwi naibai si tong. Samni cha, samni chaya. Hwnkhe paithago nini kwcharmung tamo tongnai joto. Ani kwcharmung je ano oro hainai rok ang to sino. Ang jotono no koina muchungo. Nini tamo hwnwi sanai tabuk. Joto mane ang jotono ang bumung bo khuliya. Norok abo ang tak sana se rwngliya. Borok jotono saimano omo hai khaipaikha hwnkhe tamo buini porinam tamo wngnai. Abo joto borok no saimano. Amo lukurok joto saimano. Ang bo naio, ang je omo hai wng tongmani tabuk. A borok rokno police prosason dati dati khe arrest khai sasti rwthung. Borok taisa ano domok bwrwi kwlango nok sokchana hwnwi. Nok sokchana hwnwi borok ani current rok joto tansu baikha pura hor chwngya wngwi si. Hwnkhe tei ani bwsaino to jekunu jaga mankhe bwtharnai, o kok sai kwlango. Hwnkhe omo tabuk je o sara Tripura o hao tongnai rok borokno bichar khaithwng. Ang chini upai tamo wngnai. Chwng bo wanjwi bosongni borok ya, chwng bo bukung bara, norok haino borok. Nong sago bo rakha hwnkhe thwi hainai, ang sago bo rakha thwi hainai. দেখুন, যেখানে আপনারাও জানেন সবাই, সমস্ত ভারতবাসী, ত্রিপুরাবাসী সবাই জানে, যেখানে কমিউনিস্টরা শাসন করেছে, সেটা ত্রিপুরাই হোক, ওয়েস্ট বেঙ্গলই হোক, কেরালাতেই হোক, সব জায়গার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যেভাবে ওরা তৎকালীন সময়ে শাসন চালিয়েছে, তো এর যে রেশ, আজকে কেরালা বাদে দুটো জায়গায় ওরা নেই কমিউনিস্টরা, কিন্তু তাদের যে কালচার এখনও কিন্তু অনেক পার্টির মধ্যে সেটা রয়েছে। এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি এবং আমাদের যে সরকার, আমরা বারবার বলছি, কোনো অবস্থায় মানে যে ধরনের তাণ্ডবলীলা ওরা করে, অগ্নিসংযোগ, সন্ত্রাস, এগুলো তো মানে এগুলো সব সিপিএম থেকেই ওরা কিন্তু কালেক্ট করেছে, আমি বলবো। তো এই ধরনের রাজনীতির আমরা কোনো অবস্থায় তাকে আমরা মান্যতা দেই না। আর পুলিশ তো পুলিশের কাজ করবে, আইন আইনের কাজ করবে। এবং আমি এখনও বলবো, সময় আছে এর থেকে বেরিয়ে আসার জন্য। ওয়েস্ট বেঙ্গলে একই অবস্থা আপনারা দেখেছেন, কেরালাতে তো বলে লাভই নেই। তো আমাদের অনেক পার্টির বহু জায়গার মধ্যে বহু ব্যক্তি, সব পার্টিরই আমি বলবো, কোনো পার্টির এখনও কিন্তু এই যে মানসিকতা কমিউনিস্টদের, সেই মানসিকতা অনেক লোকের মধ্যে এখনও রয়েছে এবং এখান থেকে বেরোবার জন্য আমি আহ্বান করব। আর এইভাবে জোর করে কিছু আদায় করা বা জোর করে নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করা, সেটা কিন্তু হবে না। মানুষ সেটাকে কোনো অবস্থায় অ্যাকসেপ্ট করে না। তো আমরা এগুলো দেখছি। এখানে একটু আগে আমি যে মিতা দেববর্মা যে মহিলা আছেন, ওনার বাড়িতে আমি গিয়েছিলাম। ভদ্রমহিলাকে যেভাবে অত্যাচার করা হয়েছে, ওনার বাড়ির জিনিসপত্র লুট করা হয়েছে, ওনার গয়নাগাটি লুট করা হয়েছে, উনি বললেন, টাকা পয়সা সব, এবং ওখানকার ফ্রিজ থেকে আরম্ভ করে সব কিছু নষ্ট করে দিয়েছেন। She was crying like anything. এটা কীরকম কথা? কোন জায়গায় আমরা বসবাস করছি? এটা তো হওয়া উচিত নয়। এখানে আমরা পার্টি অফিসে, এর আগেও আপনারা দেখেছেন, বারবার কিছু হলে পার্টি অফিস ভেঙে দেওয়া, আগুন জ্বালিয়ে দেওয়া। এটা কোনো অবস্থায় এটা মানা যাবে না এবং আগামী দিন এগুলোর জন্য যা যা করার আমরা করব। Belai hambai media rokno. Tini norok nukha na chini rajyoni mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini presence o chwngbo party ni jara o jagani local chini Mandai mondol ba Takarjala mondol tei bibhinno sector ni chini jara leaders tongnai borokno twino chini mananiya mukhyamantri thangnai 2-3 din dhori je Khumulwng hai ekbar Jampuijala no twi je ekta uttapto poribesh hai ekta bhoyaboho poribesh je toiri wngwi tongmani abono jeta naidi, ei je ghotona wngwi tongmani, abo belaino chaya. Karon chwng nijera moddhe no ura mura, Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai chwng thwilai tongo. Chwng onek somoy chwng nijera moddhe party office sokchai rwo, keboni nogo thangwi lutpat khlai tongo, keboni sharirik bhabe kebono chwng henosta khlai tongo. To abo belai chaya, karon tangwi hinkhai bujaknai bo Tiprasa, bunai bo Tiprasa, case bo chalainai Tiprasa bai Tiprasa. To aboni bagwi ang kha khaio, ei je ekta bhoyaboho, abo jotoni pokhono ekta stop khaina wngthung, bwthagwi rijak wngthung, karon elaka shanti shrinkhola tonna thangkha khai boi pokheni daitto tongo. Aboni bagwi joto ang norokni madhyome o Khumulwng elakani hayakhe Jampuijala elakani protekta apamon jonogonno, jonadeshno ang jotono ang koboknai jate kuno bhabe omo hai tei samung sitra elakao tong kwchang tongna bagwi joto lukurokno ang koboknai. Abo chwng Bharatiya Janata Party ni pokho theke bo chwng borabor age bo chwng usringkhol ba oshanti poribesh chwng kuno dino naiya, chwng tabukbo naiya, agami dino bo chwng naiglak. Jate abo sudu BJP simi buji khaino wngglak, uboi pokhe bo bujina nangnai je shanti shrinkhola je apamon jonogon jate kuno karone osubida o kwlaiya tei ba ekta elakao kuno atongko kirijagwi bororok dukan bebsayik jara tongnai, jara porasuna khai tongnai, tabuk jara chini students rok borok bishes khai exam rok naharwi o exam o to kuno BJP Tipra Motha CPM hinwi kwrwi joto nokni bwsa bwtwi ni porasuna khai tongo. Abono naharwino ang joto apamon jonogonno Tipra Mothani borokno bo ang koboknai, chini BJP ni apamon jonogonno bo ang koboknai jate kuno dhoronni abo hai ghotona o prosoriya kwrwi jara jara victim tongo, samung sitra tangnai rokno identify khainai, police ni nojoro tubuinai borokno jar jar bichar ni aotai tuna wngthu, karon tang hwnkhe somaj ni samung sitra tangnai bo kuno dino nini ani wngwi maya, somaj ni samung sitra tangnai bo borok somajo any jagao thangwi bo problem khlainai, borokno butok satok khlainai, kebono nokno lutpat khlainai, norok nukha na je chini jara bukhuk juksono rompre sompre khlaijakmani, manwi lutpat khlaijakmani, rangchak risa lutpat khlaijakmani, aborok chini somajni ba chini society o abo kuno bhabe chwng gosina harmaya. To ang o elakani jara apamon jonogonno, jara bebsayik protisthan tongnai, protekta sector ni borok rokno ang koboknai, jate o Tripura rajyono, o chini ADC elakano naithothok swngsa saka tonna thangkha khai nini ani jotonino sohojogitani proyojon, jate agami dino chini Tiprasani development khainani bagwi, chini borokni unnoti khainani bagwi jate chwng pal milwi samung khlainani ang abono ahobban narwknai norokni madhyome, jate next mane tinini pore tei kuno amtwi hai incident wngya twi khainai, jate joto party ni norok bo jar jar party ni karjokorta rokno kok salaina wngthu, bujukna wngthu, karon ugro dol joto party ono tongo. Abo na hor bai hor nanglai thangkha khai hor abo tei bwthagri ma glak, jate o Khumulwngni hor Mandai thangwi kwlaiya twi, jate o Khumulwngni hor simna thangwi kwlaiya tei ba sara Tripura rajyo thangwi kwlaiya tei abono chwng nojor mana hanai. Khoti wngkha khai tini nok khuk swbaijagwi tongo, party bo sokchajagwi tongo, khoti to ultimately chini borokni nongwi tongo. Ek ekta borokni nok jodi tisana thangkha hwnkhe bini jibon japon thangwi pai nok tisana thangwi. Abono keboni dorkar nangkhe chwng ideology chwng kok bai kok walai mano, kok bai kok chwng torko rinai, kintu yak bai physically jate assault khaijak tei khainai o jinis rokno chwng ma nojor rinai. Karon tangwi hwnkhe rajnoitik mane bulai toklaini rajniti, rajniti mane jonogonni bagwi bahai khe samung khlai thangnai, jonotani bagwi bahai khe samung khlai thangnai, bahai khe chini o Tripura rajyono teibo naithok khai twlang manani ba chini o ADC Khumulwng elaka rokno bahai khe chini borokno manthai sokthai rinai o digi uansuk kai chanai. Karon bulai toklai na nini lab tongo na ani lab tongo, rajnoitik rajnoitik ni jaga tonwi nai, rajniti ni urdhe phainai, jate o elaka no shanti shrinkhola bojai nangna bagwi ang apamon jonogonno plus jara kubuni dol rajnoitik bibhinno dol tongnai rokno bo ang kobo. Norok ang nono tini kaisa sai rwano. BJP protyekta jagao no joining sobha, kuno bazar sobha ba uthan sobha hwnkhe norok nuknai Tipra Motha no hoite kaisa na kaisa ekta hamla, lama kasunani, kormi no bunani ba kuno jaga thangwi hamla khainani norok manai. But Tipra Motha ni jesuk program wngkha, ang tabuk nokno mane blank paper ang signature ri kwlai thangano. Tipra Motha ni kuno jagao norok mare mankha na news o BJP thangwi hamla khainai Tipra Motha ni program cancel wngkha, bancel wngkha hinwi khwrwk khwnakha tabuk sung jora. Ba norok kun news de ma khaika, ma khlaiya. Karon chwng abohai culture o bisas kwrwi, chwng abohai sanskriti o bisas kwrwi, chwng chini party ni ideology, chini party ni sanskriti, chini party ni jeta naharmung, chwng borokni bagwi se samung tangnani. Karon chwngni rajniti khlai bulai toklai soklai chini abohai bada bipoti khlainani kwrwi. Rajnoitik democracy country o joto borokni no odhikar tongo, je dolno hamjakbo bono no khlainai. Jor jobordosti khai kebono chwng chini dolo phaidi ba buini dolo thamano bui tori chwng abohai o bisas kwrwi. To jara tini chini party o borabor chini party ni jara joining khainai rokno bada bipoti khlainai, hamla hujjati khlainai, banchal khlainani chesta khaio. Mukhyamantri no Khumulwngo ta hapdi hinsao, ADC elaka o ta hapdi hinsao, mukhyamantri no mukh samlai kotha bolben hinwi rok koto kisu comment ri tongo. Ek ekta parliamentarian borok, ekta pobitro Bidhan Sabha ni borok rok esob jinis rokno kok saka khe abo mane borok sak sakno uansuknai, chwng borokno tola khiklai kok sao hinwi. Ekta je pobitro Bidhan Sabha ni MLA bo onek kichu bini kaisa kok samani onekta ojon tongo. Ek ekta MLA ni bini protita word ni onek mulloban. Chwng sadharon borok jesuk phano kok sai tongdi, chini kok thaini aswk borok hoite value rwgra. Kintu ekta jonogon, bo jonogon ni dara se protinidhi, jonogon se bono chongwi rohoro. To abo hai rok onek somoyo chwng nukjago borokno uskani molok rwui nai, mukhyamantri no se direct husiari rimani borok. To omtwi hai borok rok thani kuno expect khaina kwrwi, kaham kuno kisu uansukna bo kwrwi, borokno uskani molok rwui nai, sudu bulai toklai rwi simi tonnani, abono borokni ekta rajnitik prochesta. Jakha, karon je borokni nogo thangkha, je chwng khwnamani mote local ni borok rokno khlaijakha, ba local ni borok rok thangwi khlaikha, obviously bo bini parani borokno to bo saimanai, bono je sak hanang pinang khaijakha ba bini nokni lutpat khlaijakha, obossoi abo ain ni aotai abo police jehetu FIR khaijakha, police ni mote bichar khainai, karon samung sitra tangnai, bono nini ani hinwi chwng bachiri chukya. Karon bo tini nini nogo khlai mankha khe khwna nogo bo khlai manai, soni teini nogo bo khlai manai. Samung sitra tangnai bo kono BJP Tipra Motha hinwi kwrwi, bo Tipra Motha nogo bo thangwi hamla khai manai, BJP nogo bo thangwi hamla khai manai. Aboni bagwi abo jara samung sitra tongnai rokno ang teisa haino hai ang request khlainai, jate amo hai borok rokno chwng kunu karonwi bo somajo jaga riya kwrwi borokno jate ain ni aotai twinai bichar rina bagwi norokni thani ang o jinisno kobo.